Dega sa ai hlăm kdrăn pla bang, čuăn čơ̆ng hrăm bĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng, dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp ai khua păn kŏ. Mông anei kmei kơ lŏm bi pang, mĭt wa ană tring, ƀuôn sang khăp ing, tlei anei mei kiăng mdah hŏng klei ruă ruê. Ta ƀuh ƀơi ala anei, ƀuh mâo tlei êđăp ênang, leh dŏng hŏng klei knŏ ôh ană čê ƀuôn sang Dega ta mĭt wa. Yua anăn ƀu djơ̆ čô kâo thâo lu kơ ayŏng adei plei pla ta, brô anei lĕ mâo tlei rŭng răng prŏng prĭn biă mă. Yua mơ̆ng tlei hdĭp. Anăn tlei rŭng răng anei mơ̆ng pă kbiă dih mĭt wa. Yua dah mĭt wa khua mduôn đưm đă hlâo dih ta yua hŏng tlei tpă, yua hŏng tlei khăp prŏng. Ih thâo đưm đă hlâo dih, ơi yă amĭ ama ta čem ƀing roh hŏng ta. Yuăn pia nuôi ong tay áo. Hlâo dih đối với kơ đảng cộng sản Việt Nam ta ƀuh tlei sat kơ ñu, ta ƀuh anăn ñu ngă hiam đuč, anăn sat ta ƀuh. Yua kơ lĕ ñu ka mâo tlei tui ôh ayŏng adei plei pla. Ră anei hiưm pă lĕ, ih thâo mơ̆ đưm đă hlâo dih, kơ ayŏng adei plei pla ta anei. Ƀing kahan tui ĕp ñu, tăp năng ta dăp brei mơ̆ng sang ta. Tăp năng lui mơ̆ng gŏ asei ta yơh. Čoh lăn pơgŭ, ƀai pôr gŏ ta dăp dăp ñu mơ̆ng pơgŭ dih. Huĭ arăng nao mă, huĭ arăng pơdjai ti ñu. Ta pap pơmă ti ñu. Mơ̆ lĕ ƀuh bộ đội nao ta hŏk tam yơh tŭ jum bộ đội. Čuh brei mnŭ taih brei bui. Kat brei tpai tam yơh. Ngui ngor hŏk mơak bộ đội nao ngui. Đơ bộ đội mŭt plei pla. Yua anăn ră anei dơ̆ng ta ƀuh hiưm pă. Ñu khăp mơ̆ kơ ană ƀuôn sang ta. Ih thâo mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Ană tring. Ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội, ñu djă mơ̆ng brei, ñu djă mơ̆ng gŏ, ñu mâo lah. Ñu hdĭp ană čri pê ta, ñu nao pơdlei tlô, ƀơ̆ng hbei pơtơi ta. Ta čem ñu đuč đač đuč, ƀuh mâo rŭ rngiă prăk. Ƀuh mâo luč kniam ôh. Sang. Leh kyâo ƀăn leng pơñu pĕt đih, ñu nao pơta kơmpŭ pơmă kơ diñu. Anei hiưm pă, ñu hdơr mta ayŏng adei, ih dlăng lăng. Cộng sản Việt Nam anei hiưm pă, ñu nao pơta. Hơnei ñu mưč kơ ih thăng tŏk ñu lĕ ngu ñu lĕ ƀuh yơh. Yua mă tlei anăn, bi bang mĭt wa. Ta brei ih ƀuh klei pơñen bi bang. Ră anei kơ kai mơh. Dôk khăp ta ƀuh leh tlei sat Yuăn. Ta lăng leh tlei ƀrư̆ mhiah kơ Cộng sản Việt Nam anei lĕ. Yuăn miền Bắc anei thâo leh. Tŭ jum mơh. Hiưm pă lĕ kơ tlei anei. Anăn hơnei dơ̆ng bi bang prŏng hơnei hiưm pă ƀu ôr yơh. Hnơ̆ng thŭn 2001 hiưm pă. Pơmưč mač ană čri pê ta. Lĕ đăo kơ lăn. Anăn anei pơmưč mač ayŏng adei ta. Pơ anei hiưm pă lĕ. Đăo lăn tơ mơ̆ anei. Ƀuh mâo tah. Lăn arăng mă leh, ti mâo đăo ƀai ñu ană ƀuôn sang ta đăo kơ lăn dơ̆ng. Lăn arăng mă djel, arăng mă ƀuh tah. Hơnei knŏng đuĕ kiăng mâo tlei hdĭp mĭt wa. Lu mnuih mĭt wa khua mduôn mơ̆ng rña ta hơnei đuĕ čar dih, đuĕ čar anei člah člap yơh. Ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng. Ră anei lu leh, mơ̆ng anei pnăp kơ Thái lu hloh kơ anăn. Đuĕ pơ čar Kur, đuĕ Campuchia, đuĕ pơ Thái. Ñu anăn mơ̆n tlei mtă, tlei ruă ruê, bi bang bruă, ƀing ih năm dôk gun, dôk mŭt hŏng Yuăn dôk ôh mĭt wa. Yuăn ƀlŏr kơ ñu lĕ kơ ta, ta ayŏng adei sa amĭ sa ama, ñu ƀlŏr ti ih đuč, ñu ôh mâo tlei khăp ti anăn ôh. Hlâo ti ñu nao pơ ih tam ñu ƀuh mâo asei huă, mâo ñăm ƀơ̆ng, ƀuh mâo êa mñum, ñu nao pơ ih ơ amĭ, ơ ama, ơ ayŏng adei tam ñu yơh. Tăp năng hdrei kăn sĭn pĕ pha mơh kčŏk êa ñu mbĭt mơh ñu ngă kơ ih. Ih ngă kơ ñu, ñu ngă kơ ih. Ră anei ih ngă mrŏn dŏng mâo tah. Ih nao pơ sang ñu dôk ƀơi anăp sang u kyâo ñu, ñu kăn brei lăm mơh. Ih dôk ƀơi mthŭ ñu, ñu tĭng prăk mơh. Ih ƀuh yơh. Rnuk đưm ñu trŭn miền Bắc ñu trŭn pơ ta mâo mơh tinăn. Ră anei bruă hriê tăm brei, kâo mâo mă dơ̆ng klei bhing lĕ kơ anih sa êlah, plei hra. Dlê anăn dlê hma pô sang gơ̆. Ñu pla ksu prŏng leh. Leh tak gơ̆ pla mơ̆ng anăn. Gơ̆ wiăng rmô mơ̆ng anăn hiưm pă, rmô gơ̆ dôk mơ̆ng hma kơ lăn kơ pô anăn hiưm pă, kiă koh ñu ngă. Kiă pơjing yơh. Yua pưm tlaih, đuĕ tlaih. Čăp leh hra tăm brei. Anăn leh ngă anăn, ană công an tăm yơh, sĭt tơ amĭ ama ñu kiăng tơ anăn. Ih ƀuh yơh, kiăng pơjing ană čriên pên tơ yơh, kiă koh anăn yơh. Yua tlaih mĭt wa. Ta ƀuh tlaih ñu koh djiê yơh. Anăn ñu plei hra tăm brei ƀuh ñu phát trực tiếp ñu wê brei leh kâo, kâo mâo pdah rup ôh, brei thâo klă kơ tlei anei. Hơnei ñu lăng ană čri đuĕ jač tăm lăn ñu, ñu mâo prŏng ih ƀuh mơh. Ta amâo lăn tah. Tah ta lĕ hiưm ih ngă lăn, mơh hiưm ñu lĕ lăn, lăn ih hă, lăn nhà nước, lăn ƀuh khô ñu, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pơ ih mnuih phŭn lăn ƀuôn, pô phŭn pô lăn, người dân bản địa pă lĕ ih lĕ. Yua anăn ană tring ah, kơ tlei mei kiăng mdah mei rngôt mă kơ ană ƀuôn sang ta. Mei hnĭng kơ ană plei pla ta. Ƀu thâo hluh ôh. Hlei mei ngă bruă Yuăn, hơnei mei thâo, ƀing tŭ ngă bruă Yuăn, mei thâo ƀu djŏ mei thâo ôh. Săm mei thâo tlei pơmĭn tơ ih, tơdah ih ƀu ngă kơ ih ƀơ̆ng, ară brei ngot hra ih. Ia tơpai ñum ih, săm brei ih thâo mưn, ih ƀuh kơ lĕ ană ih pơ sang. Lăng anei yă ih, amĭ ama ih, knŏng djuai ih ngă hlŭn rơpih leh. Lui đưm đă rah hlâo wĕ. Tla tlut lăng kơ hlŭng Yuăn. Pơmŭt anei ta rông ta ñu. Truh ñu prŏng ñu ƀu lăng kơ ta, ta thâo leh kơ lăn. Ră anei hiưm pă, ta kiăng tlut hlŭng mơh. Ta brei kiăng brei ană biă ta kơ ñu mơh. Ta kiăng jao lăn ta kơ ñu mơh. Ta mâo kiăng jao lăn kơ ñu. Yua ta ih thâo ană čri pê ta arăng tŭ mă bruă hơnei arăng khăp pap hơnei lĕ arăng kiăng ta khŏm gŭm gôp. Ta ƀu mâo đŏm hnưh sa mta kơ pô hlei ôh mĭt wa. Yuăn anei lĕ ih thâo Yuăn, Yuăn mơ̆ng Bắc Kinh. Người Kinh Bắc Kinh ñu mơ̆ng Trung Quốc ñu, ñu đŏm hnưh kơ Trung Quốc. 100 thŭn. 1000 thŭn ñu ngă hlŭn Trung Quốc. Anăn ñu đuĕ kơ ta Prăng, đuh pơ ta. Lăn trŭn tăp ngư ta, ih ƀuh yơh. Ta mâo đŏm sa mta kơ ôh. Prăng ta kăn đŏm hnưh Prăng, Mi ta kăn đŏm hnưh Mi. Ta lăn ala ta tui ih hŭng ruê tăm wê, hŭng ruê tăm wê anăn. Pơdrŏng sah mă ih lăn tăp ngư ta. Mia boh kwar Tây Nguyên ta, pơdrŏng mă. Mâo kƀah ôh, kyâo ptâo hrŏng. Hlô mnơ̆ng hrŏng, mah lu. Drăm knăm čĭm brim prŏng ruač lu mă, djăp djang yơh. Săm truh Yuăn trŭn ră anei hiưm pă, dôk mơh. Hdrei čing čă, king kuai, ih kiăng lăng tui mơ̆ng čư̆ kăn mâo lei. Yua kơ lĕ, Yuăn ñu kiăng prai bi bang mĭt wa ah. Ană tring. Yua anăn mei dôk mei anih anei mei kdăp nĭt mei mông grăp hrei, mei mđung đĭ hăng klei kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kiăng ană ƀuôn sang ta mâo pran jua thâo bi kdơ̆ng. Pơdah hăng ñu lĕ tơ ñu. Leh dơ̆ng ƀing dôk čar tač êngao kơ mơh mei dôk pơ anei msĕ mơh dôk čar tač êngao čar Thái anei ƀing ayŏng adei dôk čar tač Mi dih. Ƀuh leh grăp nĭt mông grăp lĕ ayŏng adei ta mđung đĭ kơ tlei soh sat Yuăn anei. Mă tin anăn yơh pơdah ƀing Liên Hợp Quốc mĭt wa. Ta anei hiăp tơ pô. Pơ ană ƀuôn sang ƀu mâo tlei dưi ngă sa mta kơ ôh, hiưm pă ană ƀuôn sang dưi ngă lĕ Yuăn pơiâu, anăn pơhiăp Yuăn ñu pia anăn. Ñu lĕ anei, thăp kâo ƀĕ hŏng ñu lĕ. Hiưm ih dưi hiăp. Hơnei gah krĭng plei hra anăn anei hlei lăng djŏ tlei tin, tlei pơhing brâo kơ mei mdah anăn lĕ wăt čar tač êngao, wăt tlei đài Hoa Kỳ, ai čô tơ yô. Ƀing ñu mă thu điện thoại mơh, tăp năng jêñ teng điện thoại lĕ ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ƀu brei dlăng ôh. Ih ƀuh yơh. Tơ anăn ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Hiưm pă ta mơak mơh tơ anăn. Pơ ñu lĕ knŏng kna Yuăn ñu lĕ mei kơ mơak leh. Ayŏng adei 54 anh em dân tộc ñu lĕ. Sa pran sa jua yơh. Ƀu mâo kah phung ôh. Ih ƀuh lah. Lĕ 54 pôl kơ mnuih sa ayŏng adei sa amĭ ama hiưm pă lĕ kơ tlei anei lĕ. Ñu kiăng pơdjai pih tŭm djuai hret. Anăn đưm đă rah hlâo ta hil, hră anei ta hil kơ Yuăn Bắc ƀu djŏ, Yuăn Bắc Yuăn Nam msĕ. Nam jao kơ Bắc yơh. Ñu jing sa, ñu mâo pơdjai ta ñu, ñu djai kơ ta pô. Yua kơ lĕ, ta mnuih ta lĕ, mnuih ta lĕ, mnuih ta lĕ, hăng ta lĕ, ñu yao, ta lĕ prngao đuč, ta ƀu djŏ mnuih Việt Nam ta ñu ôh. Ta lĕ mnuih mơ̆ng tơña Đêga. Yuăn anăn ñu ƀu kiăng ôh, ñu kiăng tiêu diệt pih người dân tộc người Thượng Tây Nguyên. Leh dơ̆ng ñu biến hóa pih kơ tlei pơhiăp. Ih thâo mơh anei, ñu yap gah anih Krông Pa kâo brâo mă mơh tlei pơhiăp kơ ayŏng adei ƀuôn sang ta dôk anih. Gah anih xã Čư̆ Rkăm. Krông Pa. Tỉnh Gia Lai mơh. Hiưm pă, ñu yua tlei đăo yêu thương. Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương. Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương anăn lĕ ñu lĕ hiưm pă. Tlei đăo anăn lĕ hlei thâo tlei Yuăn. Tlei đăo tŏng ten Aê Diê ñu lĕ. Răk 10 mta tlei Yuăn, Yuăn mơh. Yua lĕ tlei Yuăn mơh. Leh dơ̆ng pơhiăp. Ruă ruê tlei Yuăn anăn kah ñu lĕ. Đăo Aê Diê sĭt. Ih ƀuh yơh. Hiưm pă ta ƀuh anei, klei djŏ mơh lĕ, ƀuh mâo pha dih ñu či biến hóa pih, mă mơ̆ng rnuk hlâo dih. Ñu ƀu brei ta hrăm klei ta ôh, ñu kiăng hrăm klei ñu đuč. Mơ̆ng anăn ñu či lui hĕ pih păng klei ih mĭt wa. Yuăn klei anei tŭm klŏng kơ mei kơ dlei ruă ruê kơ mĭt wa. Khua mduôn. Pih păng ană tring, ană môn, ană čô čĕ. Bi ƀuh klă kơ tlei anei. Jrei tlei jrei kơ đei tlei đei kơ phnat tlei phnat kơ pih păng prŏ ta ƀuh mâo ƀuah pô dih ƀudah ƀuah pô anei ôh. Yuadah Aê Diê bi jing rĭm tơpul mnuih, mâo mnuih kô̆, mâo mnuih jŭ, mâo mnuih mriah. Čĭm brĭm kơ kai mơh, mâo čĭm kô̆, mâo čĭm mriah, mâo čĭm jŭ. Hdăm msĕ mơh. Phara, phara. Yuăn gơ̆ tlei hiăp Yuăn gơ̆, đei tlei hiăp đei gơ̆ săm pih păng prŏ ta hdĭp hăng khăm mâo grup gơ̆. Meo pô kua Tây Nguyên ta hdĭp khăm mâo grup gơ̆. Ta ƀu djŏ nao sua lăn Hà Nội, ƀu nao mă lăn Mi, nao gŏ lăn Prăng, nao psuh lăn Trung Quốc ôh. Yuăn ta đăm mâo tlei soh, Yuăn anăn arăng kiăng djru kơ ta, leh lăng ta brei khăm mâo tlei gŭm gôp ĕ. Thâo hil nĕč kơ Yuăn wĕ. Thâo ƀuah bruă Yuăn wĕ, anei hlei ƀuah hlei lĕ hĕ Yuăn. Anăm ƀuah ôh hŏng Yuăn pơdjiê. Ƀuh yơh, pĭn Yuăn pơdjiê ta. Ta hlei ta Yuăn pơdjiê. Ih mĭn anăn ană tring ah. Đa lĕ čiăng čê kâo hdĭp kâo ngă anei kâo anei. Thăm kơnh thăm ki djai, kâo kơ hdĭp hŏng Yuăn anei yơh. Ih hdĭp kŭt tŭ Yuăn ană tring mĭt wa. Ană ta ƀă lĕ kơ hlei, ană ta ƀă djŏ ƀu ta kiăng ñu ngă hlŭn arăng mơh. Ta ƀă ană lĕ kiăng ta mdrŏng, ană ta rơgơi, ană knhâo yơh, ană mơak ta kiăng yơh, čô čĕ ta đĭ piar tui. Anăn ta kiăng. Ƀu djŏ ôh hdĭp mơh čô ta kŭt tŭ yua. Yua anăn tlei hiăp anei lĕ kâo ƀuh dleh. Yua kơ dleh lĕ. Ană ñu hiưm pă ñu ƀơ̆ng kriăm kơt ta kăn thâo lĕ mơh anăn. Ñu ƀơ̆ng djŏ boh măt hă, ƀơ̆ng kơ kăn thâo mơh tlei hiăp anăn. Hlô mnơ̆ng kơ thâo khăp mơh kơ ană biă kơ. Hlô mnơ̆ng ƀing drăm knăm, čĭm brĭm kơ thâo khăp ană kơ mơh. Hdăm kơ thâo khăp mơh kơ boh kơ. Pơ ta hiưm pă lĕ tlei hiăp anăn lĕ. Bruă lăng arăng lui, arăng lui pơ ta čiăng čê hdĭp ta hdĭp anei ƀơ̆ng kơ hlăm dih yơh, ih ƀuh yơh. Ta mĭn lĕ kiăng tha lu pơ thŭn tha yơh, ta thâo khăp kơ lăn čar, thâo djru kơ ană čô anăn ta lĕ. Mâo ta thŭn, kăng thŭn tha lĕ kăng pơtah hĕ bruă kơ ană môn. Nơ, pơñik mưč mač kơ bruă ană čô, hiưm thâo djŏ lĕ. Dah ta thâo hiăp, anei ta hiăp, ơ ană môn, ơ ană dăm, ană čô ah. Bi ih kir yơh, mơi kơ tha leh. Mơi knŏng dlăng, mơi ủng hộ ƀơ tơ kih. Tơ anăn kah ñu djŏ mĭt wa. Pơ anei kơ lĕ ôh lui, ƀu djŏ djai lĕ djai lĕ bruă anăn mâo sĭt ôh, ih ƀuh yơh. Hiưm pă tlei sĭt lĕ. Hiưm nao sĭt. Nơ brei ta ƀuh mĭt wa. Anăn tlei anei kâo mâo mă ƀuah kơ mĭt wa ayŏng adei ta dôk čar Việt Nam, leh mĭt wa khua mduôn ta dôk čar tač êngao, ƀing ƀuh mâo mă bruă ƀuôn sang anăn lĕ ñu knŏng ptuah ta đuč, pơhil ta đuč mĭt wa. Săm tlei anăn ană tring ih anăm dlăng kơ ñu ôh. Ră anei ta pơtlaih ta pô, ƀuh mâo pô hlei ôh pơtlaih ta, ƀu djŏ Mi Prăng ôh. Pơtlaih ta pô. Ta pô pơtlaih ta pô lah, lăn ala ta ta pô lah. Ta pô asei huă ñăm ƀơ̆ng, asei ră tnă lĕ bhiâo yơh. Asei ƀu thâo mŭt hčô ñu ôh, ta mă mŏ, mă mŏng ta tuah huă ta pô. Êa ñŭm ta pô mơh. Anăn mĭt wa. Anăn mơ̆ng anei kâo bơni kơ bi păng kâo pap ñê, kâo hiăp anei lĕ ƀu djŏ hil nĕč kơ mĭt wa, ñik ñak kơ ană môn. Lu tlei mưč mač kơ ană tring ôh. Tlei mơi hiăp anei lĕ kiăng ta thâo mưn, ta thâo ƀuh pih păng bruă djŏ hăng tlei keh găl. Leh dơ̆ng hăng tlei kiăng mâo tlei gŭm gôp yơh mrô sa. Mrô dua dơ̆ng lĕ kiăng hiưm pă brei ta hdơr kơ lăn čar anăm brei kơ ană čô, ană biă rin ƀun, tnap tap ôh. Čiăng čê kơt ta hdĭp anăn ta kơ ngă yơh. Thăm hrei kơnh thăm ki. Anăn anei đa ayŏng adei ruê lĕ. Ơ, bruă anei sui lĕ čiăng kiăng ôh. Đa lĕ bruă anei hiưm pă lĕ, pĭn ñu kiăng. Đa lĕ bruă anei lui wĕ, hlâo dê ñu kiăng mơh. Ta kơ dôk kret pĕ. Hlâo dê ñu kiăng. Anăn kâo lĕ ñu dê pral êa dê ih mâo ksai ñu ƀu thâo ôh. Apui ih mâo ptŏ ñu kăn čă lei. Ih kiăng tơkơn, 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 ih mă lăm nil kâo lĕ. Ih lăng dŭng ta kơ ñot pih lei lah. Hdŭm ta či hdĭp dơ̆ng. Mơ̆ng kyâo ñu dơ̆ng, đŭt ƀrŏng ñu dơ̆ng ñu tliu yơh anăn. Anăn mĭt wa. Anăn mơ̆ng anei kâo bơni kơ bi păng, mĭt wa, khua mduôn ayŏng adei, čar tač êngao, Việt Nam, dôk Thái Lan, lu tar ƀar lăn ala anei, anei bi ih dlăng video kâo mơi mdah. Brei hăng pran jua, thâo hŏk mơak, leh dơ̆ng thâo gŭm gôp, tâo ană čô. Leh dơ̆ng ană čô khăm tui gưt kơ knông djuai, amĭ ama, brei thâo dlăng knông djuai lăn ala ta pô, ƀu djŏ dlăng kơ knông djuai Yuăn ôh. Yuăn hăng ta jăl phara. Dôk pơ Mi kăn dlăng lĕ mơh, kơ tlei hdĭp Mi, Mi lĕ tlei bhiăn ñu pha, tlei bhiăn ta pha. Anăn mĭt wa, anăn bơni kơ bi păng, mĭt wa, dôk ƀuôn sang khăp ing. Bơni ta ƀăn anei ta ƀăp lei.